Hello, Ashewo, can you close your yansh? Close your yansh. Hey, hey, wahala be like ashewo, close your nyash. Wahala be like over sabi omebo housewife, close your kpekus. This one loud though. Yul Edochie's first daughter, she don come out water, water, come give her back to back to Judy Austin. Like, Judy Austin no go fit bear this one, oh. Judy Austin say you be ashawo olosho, close your leg. Make you close your leg, make you let your papa go house. Olosho, close your leg, make you let your papa dey normal. Olosho, close your leg, make you let Yul Edochie receive back his senses, because he don lost am for your kpekus. He don lost am for your house. No be small matter, my country people. When I come across this video, I was, oh my God, see wetin Yul Edochie don cause im innocent young daughter. This girl right now, we no fit call am small pikin because she don dey grow adult. She don dey grow of age. She don know what love is all about, even if she never knack or she don knack, whether e get boyfriend or not. But she don dey mature, know wetin dem dey call life. She dey know when im mama dey happy, oh, my amebo people. She dey know when im mama dey sad. No be the kind smile wey the mother dey show to us for public, no be she get inside house. Because imagine you suffering for 17 years. One amebo over sabi housewife or robo fati bobo just come, kolobi am from your hand because say na kaya matter na im hot pass. Hey, hey, when there is God, hey, hey, when there is God, oh, hey, hey, amebo housewife. Im daughter don cry come out because we all see say the mother is weak when it comes to talking. Our beautiful Queen May, she no get power to talk, oh, she leave vengeance for God. She no dey talk, no mean say she no know her right. She no dey talk, no mean say she no know wetin she dey do. She no dey talk, no mean say she no know wetin she suppose talk. Hey, they say na wahala for who come follow you drag husband. At the same time, they wan kolobi am finally become her own, make you dey outside. Wahala for tenant when e rent house wan become landlord, make landlord come become tenant. Una don see this kind matter before? Yul Edochie senses, God, make e return back to normal, because this Yul Edochie, e no dey think about the children, oh, hey, hey. If na abroad Yul Edochie dey by this time, these children, all of them for don dey in the hands of camp, because all these children need therapy. Make their brain wey dey traumatized, make e no go cause another wahala for their body. Because Yul Edochie right now, na only Judy Austin and Star Dike na be wetin dey enter im head. Like yesterday, we all see the video wey I carry come. Since if you never watch am, my amebo people, make una go help me watch. Make una see the way our beautiful Queen May Edochie, she take dey sign endorsement. And right now, she don volunteer to open charity organization. When e be say Judy Austin never carry only one, oh, hey, hey, over sabi amebo housewife. How market now? How the market dey play for your side? You see the way God dey lift May Edochie im children. You see the way you and Yul Edochie dey chase clout now. And now, I know say some of una go come my comment section now say, ah, Aproko matter. Wetin make am be say this matter, this small girl never reach to talk for this kind thing? Make una carry joko sit down, because if na una dey in position, una go even ask more than wetin she dey do now. Una remember how many times when e be say Yul Edochie and Judy Austin don disrespect this woman publicly? Hey, hey. Una remember how many times when Yul Edochie don make her look like rag? Una dey forget how many times when Yul Edochie don beat am, throway cloth for im body because say una dey see say she wear dress? Una dey forget how many times when Yul Edochie don come let us know say im marriage was hell with this beautiful woman wey no dey talk so? Abeg, before the daughter come come out dey reply like this hot, know say she don take am, e don bear am reach her neck. E say when e don over too much, when dirty too much, my people, dirty wey plenty, blind man dey see am. You know say that one na extraordinary. Na im make am come come out, make e just give small peace to Judy Austin water water like this, because I know say Judy Austin go reply, or the father go fight back. You come begin dey turn to preacher again, because the first time when she reply at that time, na so all of una still carry say, ah, she no get respect. For me, she has a very good respect. She only dey fight for her mother. This na the mother wey don give her all her happiness, love, and passion all her life. So make everybody who know say no dey their side, they make una shift go one side. Because wetin they no go do you, no do person o. Marrying second second wife no be everybody problem wey dey cry today o. Hey, hey, wetin everybody dey cry for na the disrespect wey Judy Austin in Yul Edochie dey give to this woman publicly. I believe say na 99% na be our problem wey everybody cry for. So in case you know say you dey support Judy Austin, make God still let am happen to you, then you go know how it feels for you to suffer with a man, build a marriage, after how many years she come find you not worthy. Na then the man come know say you no get character. Na then the man come know say you no fine reach, you no kpokish, you no get big uku wey round, you no get oganigwe for front, you no come. Abeg, make una just dey una lane, abeg. Who know say e no be my teammate, make e let dress for me, because I use 100% all my body support this beautiful girl wey come talk on the mother's behalf, because when e too much, eh? No be as una dey look am so. Hey, nobody go bear all this kind shit, because we all know say the kind intimidation e don too much na. My teammate, una dey feel me, una dey feel am. The intimidation wey Yul Edochie and Judy Austin don give this maid don too much. For the woman not to talk before the daughter come bite back today. Ah ah, before e come call her, oh, shewere. Before e come dey call her olosho, close your leg for media, e no look back. Na for that for you to know say the daughter, she go extra mile. The mother don dey feel over pain. She no get anything to react. She no fit go beat Yul Edochie as the father. E no get power to fight back Judy Austin. The only thing wey go do am so, na be this oshere disgrace wey dey come give her for media. This oversized disgrace wey you come give her, bundle am back and front for body, so come give her for media. Na only this one na she fit get as a young small girl wey she fit do take fight for her mother who don give her all the endless love. My country people, no be the way we dey see things, no be e be. Just think am to yourself. If you don suffer follow man finish, na that time man go say you no take good. Nobody go say you no dey pain. Marrying second wife no be even our problem. And I no believe say even if you know you and your husband no bargain on marrying second wife, second wife na just choice for any man who desire to, because no, e no be like who no be dey in good marriage. But in as much as you are marrying the second wife, abeg give your first wife respect and let that yeye woman wey wan come follow person drag plate know say na the plate wey dey take eat remain be her own. Make e know her space and her boundary now. How can you dey drag space? You dey wan even collect the whole house from person hand. With all these things wey Yul Edochie and Judy Austin dey do on public media every day, imagine wetin dem dey do for inside house. That one no reach to cause emotional trauma for young children who dey grow up. Hey, hey. Imagine yesterday the little boy Zani, which is the last son to May Edochie, dey graduate of his nursery yesterday to enter primary school. And na next tomorrow be e birthday, guys. We all dey wait now. Una see the way they take dress Odogun. Una see the way Yul Edochie take dress Judy Austin's son for his birthday, and he never dress his children like that before. We all dey wait. I just mark that date on the 13th of this July. Na Zani last birthday, which is the last son to May Edochie. Let's see how Yul Edochie wan take dress that boy, how he wan take party with this boy, how he wan take celebrate. Abi this small boy una dey see so, he resemble no fine to show for public. Hey, hey, na here the waka and the matter for tie Auto gele wey go make all everybody back back again. This one wey she dey see so, hey, hey, na small. The real water water e dey fire back again, because I even see am for my comment section for my Facebook wey people dey say we all are waiting on the 13th of this January. My guys, let's all just keep waiting. Let's see how Yul Edochie go take celebrate Zani birthday. Hey, hey, na there na fire for fire, bomber to bomber, e go dey get am clear. My people, thank you all. Wetin una reason? Do you really think this girl was too harsh in calling the father's wife olosho? After all the shame and humiliation wey dem don give to the mother on public, you think say she too harsh? You think say she no get respect? You think say this matter no concern her? Abeg, leave your comment on wetin you reason. If na you e happen to, God make e no happen to your own mother who don suffer follow your papa. Abeg, first use yourself start as a point of contact to May Edochie and family. Before you dey leave any comment, reason am deep inside your mind. If na you, what will you do? If you fit get the answer to yourself, then you know if the right answer then you wan leave on the comment section. Let's keep this comment rolling, guys, because this matter, e heavy. Even for our own comment section, 99% is in support with her, guys. While 10% or 1% wey dey against her na Judy Austin fans. I know my lovers now. Team May, oyoyo, we move. I know all my suburban gang. I know now. When I see una, dey know una from far. I don't even get many lovers who love me endlessly because of say I be big fan and supporter of May Edochie. Thank you all my amebo people. And to start with, guys, una no dey support una girl o. Hey, hey. Small super chat dey for this place. Na be this very screen one, picture una dey see for screen. So make una dey support me now. This red symbol side where our beautiful Queen May Edochie picture just stand for, na be the boss lady. Yes, so the boss lady herself for my YouTube channel. That red circle na where you go just click kpakan, you go see where they call super chat. Just drop anything from your pocket. And the other one na from our page on Facebook, Aproko Matters. As you just open that chat box, hey, hey, e go say make you just dey buy, abeg, make una just dey buy am. Wey my America people, my Canadian people, my European people, my Nigerian people, everywhere all over the world. I love you all. Thank you all massively for your constant love and your super support. Leave your comment based on what you reason and wetin you watch about this video. Thank you all for being here. See you all on our next video. And stay tuned and stay connected. Bye bye. Hello, Ashewo, can you close your yansh? Close your yansh.